È venuto il momento della poesia. Se la poesia è balsamo, se la poesia è fuoco, allora è necessaria. Io leggo una poesia, Parru cu tia, perché è necessario parlare con qualcuno, parlare col popolo, specialmente col popolo siciliano, cu ddi siciliani addummisciuti e chi dorminu e capi assai chi dorminu, e che un poeta veni ccà, veni ccà un poeta e si nni va a jiri cu u cori ritagghiatu a pezzi, rumputu, perché quannu via unu orbu che dumanna luci, è già orbu e dumanna a luci dintra, già 'un havi luci, 'un havi né chidda e mancu chidda. Quando si leggono i risultati dell'inchiesta, un poeta sente di dintra pugnalate. Dunque, perché a un certo momento a me mi pareva di essere in una casa di pena, in una casa di pena. Dunque io recito Parru cu tia, lirica dialettale naturalmente, perché sugnu poeta siciliano, canto, scrivo in questo dialetto nostro e canto questa nostra terra cu 50 secoli di civiltà darreri i spaddi. E poi arrivamu a Palma di Montechiaro. Chi picciriddi a 10 anni, a 12 anni chi travagghianu 14 uri. Che abbiamo tutto un passato di glorie, abbiamo i Vespri, abbiamo il 20, abbiamo il 1848, poi u 60, e poi si arriva a Palma e videmu i cristiani tuorti. Cristiani chi chiancinu, chi chiancinu mentre la civiltà cammina. È doloroso questo. Dunque parru cu tia. Parru cu tia. To è la curpa. Cu tia mmenzu a sta fudda chi fai l'indifferenti, ntra na fumata e n'autra di pipa ca pari ciminera sutta di sta pampera di la coppula vecchia. Parru cu tia. To è la curpa si porti lu sidduni e 'un ti lamenti, si lu patruni, strincennu li denti, cu lu marruggiu 'n manu e la capizza, t'arrimodda li corna e ti l'aggrizza. T'arrimodda li corna, ti smancia li garruna, ti 'nfila ntra la panza purpettuna. T'ammacca ossa e spaddi, ti sfricunìa li caddi, ti scorcia li custani, ti spurpa comu un cani e supra la to carogna ci sputa e ti svergogna. Parru cu tia, to è la curpa. Ti dici lu parrinu, li beni di lu munnu su fausi e murtali, ca dda supra tutti scausi arrivamu e tutti aguali. E tu ci cridi. E ti scordi dda casa e ddu pirtusu unni sdivachi l'ossa, e li to figghi ntra dda fossa cu li vrazzudda all'aria, giarni comu la malaria, sicchi e sucati comu umbri mpiccicati a lu muru, scheletri e peddi di tammuru, ca si disìanu farfalli pi essiri vistuti, agneddi pi sentiri càvudu e cani e gatti pi spurpari ossa. Parru cu tia, to è la curpa si la to casa pari un barraccuni di zìnnari sfardati, la scupa ntra n'agnuni e scorci di patati, lu cufularu cìnniri, di crita la pignata e to mugghieri l'ossa di pecura spurpata. Li matarazza chini di crinu di zabbara e matri, patri e figghi tutti ntra na quadara. Lu sceccu a vista d'occhi chi piscia e fa scumazza gialla ca la ristuccia ntra li vudedda sguazza e fradicia appizzata a pignu ntra l'arcova una cucuzza papara ca premi russu l'ova e la fami chiantata all'antu di la porta cu la vuccazza aperta e la facciazza smorta. Parru cu tia, to è la curpa, to è la curpa. Sparda sta cammisazza arripizzata, tincila e fanni un pezzu di bannera. Trasi dintra li casi puvureddi, scinni ntra li carusi carzarati, sduna pi li stratuna li trazzeri, chiama picciotti e vecchi jurnateri. Cerca dintra li funnachi e li grutti l'omini persi, abbannunati e rutti, gridaci cu la vuci d'un leuni: genti, vinni lu jornu a li diuni! Sparda sta cammisazza arripizzata, tincila e fanni un pezzu di bannera. Sparda sta cammisazza arripizzata, tincila e fanni un pezzu di bannera. Pi torcia lu to vrazzu e lu to pusu, unniala a li venti a pugnu chiusu, russa era la tonaca di Cristu.